bono nango. Omo colour hai, omo se kotor. Omo colour mang na? Omo colour mamang. Kosom. Kosom mamang ta, hwnkhe beres masa kwchak hai khe. Oro ni tlong no? Orni bising kwmai thangmani ani bwkha ekdom tongmaliya. Rabi Debbarma. Ang jokhon ang musungma khe nai tongo. Hwnkhe taro nokni je musuk kama taha kwma kha. Omo to horono kwma kha. Kwma mani ba thik 3ta dokhologo no kwma o hwnwi chwng bwkha o wngkha khaita. Oh, sanja khlai khe na. Hwnkhe norok tini phungo kun ma khaito. Ayang norok tini phungo kun ja ta naikha, ang musuk kwmamani. Chwng kwmamani khaito thana o janokha. Thana o janogwi police rok phaiwi naiphaikha, todonto khaiwi. Ahai khe thana rok police sao chwng nainai no abo borok bo sai thangta. Lukurokno khaito chwng jotono no sana muchungo. Takhuk chwng tai dada ama babuni soman rok jara saimanwi tongnai rok borok kisa khoj khaiwi chwngno sana wngthwng, chini mobile number o kisa call khai phano sajak thwng hwnwi 8794668092 o number o phano call khainai chwngno sai rwthwng. Kisa saha bai khe thwng. Hai nwng ya khainai adara o satung satung somprawi kosto khainai, bo musuk rimani abono bini dukhuni no kisa saja bai thwng. Chini parani bumung khe Arjun Sadhu Para, Pochim Borjala, NIT gana. Nini mung? PS hwnkhe Jirania. Ani bumung khe Bibas Debbarma. Ang bini bwsla no, bwsla okra. Musuk colour. Nwng no musuk colour kha tom. Ani musuk colour hwnkhe buma hwnkhe kwchak, bwsa hwnkhe kosom, dud hebwi tongo ta. Gai. Borokno khe je nuknai rokno sahornang thung hwnwi ang sao ta. Nini borok kwma? Orono kwmao, ek loge no kwmao. Ek loge. Patro sadana. Obo khe ani buaisongni khe soite kwma ta. Ang sabono romnai, jotono phaio thango. Sondeho khainai khe to ang sabono romnai. Sonda Debbarma. Kaka no para mung tamo? Arjun Sadhu Para. Ponchayat, ponchayat, bo kani ponchayat. Ponchayat khe wngkha Poschim Borjala ponchayat. Oh. Hingke nongko nongni je musuk khokjak tini horni koito somoi rok khokjak kha? Prai 2:30, 3ta, 2:30 rogono khokjak hinwi ang sondeho khaita. Oh. A somoi rok. Aphuru jana, norok jana rok maya da jema aphuru? Kisa phano jana maya chwng jana. Maya na? Jana mara bili. Rong rok bahai colour nong musuk? Rong kai kosom, gai, gaibi mamang kosom. Tei khunju wakhum kanjak. Mota adar. Musukni adar. Hingke tei damir kaisa kotor, abo kosom no. Hingke dress masa damri mangnwi. Hingke mut soita musuk ani. Tini horo komoi thangkha ani. Gai, gai mangnwi. Ani dukhu khai ang onek musuk kosto ada kwrwi somoi ang onek kosto khai daily mai chaya. Phungni mai chaya gari se ang ada raina haro. Aro kharo aige tongmani ani dukhuni kosto wngsuka. Obo ang makhana ani bwkha khamwi tini thokung sokung. Jate lukurokno tong samaliya. Manang thung. Omo hai ani musuk jehini hini thangbo borokni bising tei khe satung, borokni bising tei khe khop ring thung hinwi ang asa khaio. Makhana dukhu nangkha ani bagwi, o musukni bagwi. Ang jan se rwi thani jan. Kosto khuga chawi, aswk ada rawi, aswk de ang palimani. Ani bwkha dukhu nangwi tongo tabuk, ani mukti kwlai. Abono borokni bising tei khe abo hai khe rom rwthung hinwi ang asa khaio, Probhu tini borok tini ang abo naio, asa khaio. Probhu borokni bising tei khe no abo rom rwdi hinwi ani bwkhao ang amtwi andas khai ma tongsi, tai tang khainai mokol bai nukya. Abo ang ani jan thangwi se rua bwswk chajakha, bwswk sara din phungni no obo gana ang ada rai, boja boja ada rai, naharwi satung.